Itedmi kada kayo kabsat iti maysa nga barang nga kamulaaw agsipud na danon tayo manende ito'y oras nga panagkakadwa tayo tapno adalin tayo iti leksyon nga inadal tayo kada ito galawas kabsat nagbalinen na paset iti panagbiag tayo nga kada ito'y nga bisperas iti aldaw na santuan ket agkakadwa tayo kakabsat ket patyen tayo nga mabalin tayo agmaymaysa nga yebkas iti panagyaman tayo ken Apo Dios agsipud saan nga naglangan kakabsat kan kanayon nga inted natin iti kasapulan tayo tinatawad ket agyaman agsipud iti bilang tayo ket umadado kabsat nga agadal iti sauna Apo Dios iti adda kanyami gamin kabsat isu dayjay patyen mi dayjay kunana ni Apo Jesus ngano adda iti duwa wenno tallo nga agmaymaysada nga iti panggepda ket dayawen da ni Apo Dios babay iti Santong Espiritu ket makiadda kadakwada iti nagtitingaan tayo kakabsat itatanuang payhan tayo nga agkakadwa physically ket ni Apo Dios iti makiadda kada kayo dawati kakabsat nga sakbay tayo agpatuloy agkararat tayo yebkas ni Ama iti naindaklan panagyaman ni ket panagdayaw ket sika nga Dios nga naayat sika nga Dios a namarswa iti amin nga adda sika nga Dios kay ayaban mi iti amami agyaman kami Dios isipod ka agtultuloy iti panangbendisyon mo kada kami agtultuloy met o Dios iti panangited mo kada ito nga gundaway nga agkakadwa kami tapno adalan mi iti napatag na saon dawaten mi o Dios nga iti Santong Espiritu isu iti mangidanan kada kami babayen iti silid pasabot mo tapno iti kayat mo nga adal leksyon ited kada kami ket isuod Dios iti maaddaan kada kami tapno iti panagadal mi ket maiyasideg kami kenka dawaten mi nga bendisyonam iti kakabsat a katuami tartan iti nagan ni Apo Jesus. Amen. Adda tayong kakabsat iti lesson number 2 kada ito'y quarterly tayo nga iti patay matmatay ken iti masakbayan anamnama iti paulo na iti leksyon tay kada ito nga lawas kabsat patay ijay maysa a managbasol a lubong i-connect tayo kakabsat dayjay lesson nga inadal tayo iti napanalawas nga iti lesson tayo iti napanalawas ket no kasano iti sisirrek iti basol iti maysa a perpekto a universo nagpinal kakabsat kada iti panaginadal tayo nga sin is a mystery saan tayo ito nga mailawlawag anaan-anay dayjay kakabsat asisirrek iti basol iti puso ni Lucifer nga isuna iti hepe the chief of all angels isuna dayjay covering cherub kakabsat ket anya lakit din ni Apo Dios gapu iti ayat na inted na dayjay freedom of choice kadigiti amin a pinarswana iti anghel kasabot ken iti tao naamuan tayo din na panalawas nga adda iti gubat idi iti langit ni Apo Jesus ken ni Lucifer ket gapu kadayjay nga panagginubat da kakabsat nagbaligid ti anak iti Dios ni Miguel ket naabak ni Lucifer daydi dragon ken daydi kadaanan nga ulag ket naigarangudong naitapwak kakabsat daytoy daga isungay ti adalen tay itatta dayjay isisirreken
iti basol ken patay ditoy lubong nga pinarsuan ni Apo Dios. Amuen tayo kapsat nga daytoy lubong ket isumit iti perpekto a lubong. No basaen tayo di Genesis nang nangrura iti kapitulo 1 ken iti kapitulo 2 iti pinangparasuan ni Apo Dios iti lubong. In every day kalpasan a pinarsuana iti pinarsuana kadigiti innem nga aldaw. The declaration ni Apo Dios ket it is very good. Perfect. Ngem imay kakabsat iti basol diti lubong. Iti paset a mayulo masarakan iti Roma 5 versikulo 12 na isurat ket basaen tayo kakabsat. Gapuna no kasano iti sisrek ti basol ditoy lubong gapu iti maymaysa a tao. Ken ti ipapatay gapu ti basol. Ket iti kasta iti ipapatay imay iti suamin a tattao agsipud ta isuda nagbasol ta. Kitaan tayo kabsat no kasano nga daytoy nga imbaga ni Pablo kadagiti kakabsat ta iti Roma ket napasamak. Iti leksyon tayo kakabsat nakita ket biningay ko iti tallo a paset. Umuna a paset waya-waya a panagpili. Mikadua a paset pannakasulisog ti babae. Ken iti mikatlo a paset kakabsat dagiti resulta iti basol. Apan tayo iti leksyon tayo. Kas ken Lucifer ken dagiti anghel. Ni Apo Dios nga isu iti Dios ayat. Inted na iti sagot dayjay kuna tayo nga freedom of choice iti tao a pinarsuana. Iti Genesis 1 kunana ni Apo Jesus parsuaen tayo iti tao akas kaladawan tayo. Babae ken lalaki na parsuada iti ladawan ni Apo Dios. Inted ni Apo Dios kakabsat dayjay waya-waya nga agpili ken ni Adan ken ti babae. Basahin tayo kabsat iti Genesis 2 versikulo 16 ken 17. Na isurat, ket ni Jehova Dios imbilin na idi tao kinunana kadagiti amin akayo iti minuyungan mangan kayto si waya-waya. Ngem iti aggapu iti kayo iti pannakaammo iti imbag ken dakes saan munto akanen. Ta iti aldaw iti pannangan mo iti dayjay matay kanto adi bumuro. Inted ni Apo Dios iti specific nga bilin. Saan nga naikabil no kasano iti kaaduk wenno iti bilang dagiti kaykayo iti minuyungan nga adda iti bunganda a mabalinda akanen. Kunana ni Apo Dios adda daytoy dagiti kaykayo. Iti amin a kaykayo mabalin kay amangan iti bungana laksid. Amuyo no ibagana dayjay ngem adda kakabsat iti freedom of choice mo. Kanam daytoy, ngem daytoy, saan? Sa imbaga ni Apo Dios no apay nga handa nga kanen dayjay a bunga iti dayjay akayo iti pannakaammo iti imbag ken iti dakes. Imbaga ni Apo Dios ta iti aldaw a pannangan mo iti dayjay matay kanto adi bumurong. Apan tayo kabsat iti Genesis 3 mikadua paset eleksyon tayo. Iti pannakasulisog ti
babae. Makita yu kakabsat, nga iti presentation tayo, iti kang kanayon kung ibaga, ti babae, agsipod ta, itinagan ti babae, ket babae, manipod idi pan nakaparsuana iti maikanem nga aldaw, idi innalan ni Apo Dios daytoy a pinarsuana manipod ti paragpag ni Adan, tinagan na babae. Idi nga nalpasen a nagbasol, ninaganan, tinangited itinagan kadaytoy a babae, itinagan nga Eva ket awan sabali no saan nga ni Adan. Sumapan tayo, kasano ang nasulisog ti babae? Umuna, iji versikulo 1, di pinagpasyar na ijay harden. Nakadanon iji tinga iti harden. Ket nakita na dayjay kayo nga imparit ni Apo Dios. Adda dagiti bunga na. Adda nangeg na. Basaen tayo kakabsat iti bersikulo 1. Pudno aya akino na iti Dios saan kay amangan iti amin akayo ti binuyongan. This is deception. Makita yu kabsat dayjay panagsulisog ni Satanas. Daytoy uleg. Inusar na dayjay sao ni Apo Dios ngem binalbaliwan na. Apan tayo kabsat, basaen tayo manen dayjay inbaga ni Apo Dios iti Genesis 2:16-17. Kunana ni Apo Dios, kadagiti amin akay kayo ti minuyungan, mangan kayto asi wayawaya. Anya iti kunana, ti uleg, pudno aya, at ikinuna ti Diyos saan kayo amangan, iti amin akayo iti minuyungan. Si di contrast, kunana ni Apo Dios, kadagiti amin akay kayo, ti bunga na mabalinyo kanan. Ti kunana ni Satanas, kuna kaditi Dios nga saan kay amangan, kadagiti amin akay kayo. Umuyo no daduma. No adday iti pannakasulisog ti tao, pannakasulisog ko, pannakasulisog mo, kabsat. The first thing is, the inaramid ni Apo Jesus nga kunana kay, get behind me, Satan. Ngem ni kakabsat, babae, iti inaramid na, nakitungtong, sinumbatan na, dayjay uleg. Basaen tayo iti versikulo 2:3 iti Genesis kapitulo 3. Kuna ti babae, kadigiti bunga dagiti kay kayo ti minuyungan, maipalubos amangan kami. Correct. Tadayjay iti inbaga ni Apo Dios. Ngem ti bunga iti kayo nga adda iti tinga iti minuyungan, kinuna iti Dios. Di kayto kanen, ken ure sagiden, di laket matay kayto. Correct. Kitain nyo man ng kakabsat, dayjay inted ni Apo Dios. Umuna, at the dayjay freedom of choice. Kuna na Apo Dios, you can eat the fruit of every tree except, no mo dayjay except, adan dayjay limitation nan, adan di paiparit. Kadayjay bunga iti kayo iti panakamo iti imbag ken iti dakes. Kitain tayo kakabsat, dayjay dialogue manen. Ti ulag,
Genesis 3, versikulo 4. Saan apudno amatay kayto? It sounds strange. It sounds very intriguing kasalanan. May sa nga burbur tiyang samot da ito'y kuna na siguro ti babae. Tanangagda dahil sao ni Apo Diyos. Itatanangag na ti sao ti ulag. Kitain tayo kakabsat. Dahil argumento ti ulag nga ni Satanas. Iti verse 5 kunana tati Diyos amuna nga ti aldaw amangan kayto iti dayta. Adda jayan ti puon, adda jay bunga. Ti kunana dagiti matayo maluktandan to ket kas kayto iti Diyos a makaammo iti naimbag kendakas. Kasala na sindihan kakabsat da di interest di babae. Malabit ko na adagarot ati parparit ni Apo Diyos. Tananggap na kada ito yung ulag. Nga intun lumangang kayo, agbalin kayo itong akas Diyos. Saan apugno amatay kayo? Sakit ti naramid da ito yung ulag ko na nakitaam taglawlaw. Adda kadi iti pakakitaan ti patay. There was no sign of death. Taapay, addada iti perfect nga garden ti Eden. Addada iti perfect alubong. Kagkunana kitain na. Nang puros di ulag. Nangan di ulag. Kikitain ti babae. Matay nga ta. Nalpas anangan di ulag, si bibiyag di ulag. Imayen ijay panunot day jay nga babae. Dati kunana day jay ulag. Nakita mo? Nakita na. Anya iti na obserbar mo. Iti na obserbar na nangan day jay ulag. Ngem saan anatay jay ulag. Isong imbaga na ni Satanas. Ano nga pudno day jay imbaga iti Diyos. Gapo ka day jay kakabsat. Anakita day jay babae. Naikaten day jay panagtalek day jay babae kini Apo Diyos. The woman used her freedom of choice. Anya inaramid na. Basain tayo kakabsat. Iti inaramid day jay babae. Umuna, kunana ket idi ti babae nakita na ti kayo nasaya at. Inaramid na. Nangan. Idi nangan. Nangalaman ti bunga na. Dahil nga kayo. Napan keni Adan. Kita rin tayo kausap. The explanation ni Ellen White iso dayto. Idi nga nakita daytoy alalaki ni Adan, ti asawa na. Addan iti nagbalbaliwanan tapay. Idi anangan daytoy a babae. Kadayjay bunga iti inparit ni Apo Diyos akayo. She became naked. Nagbalin alamulamo. Kunana ni Ellen White, nukuma saan nga inawat ni Adan dayjay injaya ti asawa na abunga ket saan anangan ni Eva laeng kuma iti nagbasol.
ket adda iti pannakabalin ni Apo Dios nga mangparsua manen iti sabali a babae nga agpaay kini Adan. Unfortunately, ni Adan, inusar na met the freedom of choice na. Ket inawat na dayjay a bunga nga ig-iganan ti asawa na. Ket nangan. Mikatlo a paset iti leksyon tayo kapsat. Dagiti resulta iti basol. Amun tayo nga no adda iti bilin, ket iti bilin ni Apo Dios ket di kay mangan. Iti bunga, iti kayo, iti pannakaammo, iti naimbag ken iti dakas. When Adam and his wife ate kadayjay bunga na ipare, dayjay nagbasol na. Anya iti resulta kabsa? Verse 7, nagbalinda alamo-lamo. Ket dagiti matada adwa na luktanda ket naamuanda asi lamo-lamo da. Idi pinarsuan ni Apo Dios, dayjay kawusda was the robe of righteousness. Idi nga nagbasol da, dayjay nga kawas the robe of righteousness nga inted ni Apo Dios kanyada na ikat gapu kadayjay basol da. Mikadua nga bunga iti basol nagbuteng da. Versikulo 8, ket nangngeg dati timek ti Dios a magmagna iti minuyungan iti lamiis ti aldaw, ket naglemmeng ti lalaki ken ti asawa na. Nagbutengdan. Ket kinatungtong ni Apo Dios, Adan, ayan nyo. Diyan kapsat imayen dayjay kuna tayo nga pipin na basol da. Apay nangang kakadi kadayjay bunga iti kayo ng parit ko. Kunana ni Adan, ti babae gamin nga inted mo kanya. Dayto kapsat tinagbalinan nga kababalin tayo. We pass faults to another person. Narigrigat dayjay aminen tayo nga sigod no adda dayjay pagkamalyan tayo. We pass fault to the other person. Iti may katlo kakabsat, a resulta iti basol na ikadengan kadayjay a babae. Basahin tayo iti Genesis 3:16-20. Kuna ni Apo Dios iti babae, padwek to unay dagiti ut-ut ken ti panagsikog mo. Iti adu arigat ipasngay munto dagiti anak mo. Ket ti asawam isunto iti kalikagu. Ma'am, ket isu iturayan na kanto. Remember, idi a pinarsuan ni Apo Dios, inaramid na nga co-equal. Numampay ti babae na ala iti paragpag ni Adan. Idi nga inted ni Apo Dios ti babae ken ni Adan. He declared that they were co-equal. Agpadpada da. Ngem gapu iti baso, itinbaga ni Apo Dios nga daytoy nga babaeng itatan, iturayan ti asawa na. Isuga ni Pablo kunana iti Efeso, wives, submit to your husband. When you submit to someone, that someone whom you submit yourself to
is higher in position than you. Versikulo 20 kunana, ket pinanaganan di lalaki ti asawa na Eva. Rumor day ginaganin nga Eva. As iti imbagbagak, ito'y laeng versikulo 20 iti Genesis 3, iti rimboran, iti nagan nga Eva after sin. Tinagan ni Eva sakbay ang nagbasol ti babae. Gaputa iso ti ina, dagit iso amin ang nabiyag. Kinatungtong na po Diyos ti lalaki. Ti kunana, di ka manganto iti dayjay, na ilunod iti dagagapuken ka. Babaen ti rigat mangan kanto ken kuana. Iti suamin nga aldaw iti panagbiag mo. Anyang kakapsat. Gapot isuna iti ulo, the head of the family. Isuna iti breadwinner iti family. Kunana ni Apo Diyos, mangan kanto, manipod iti lingtet, panagrigat mo. Pakanang to iti pamilya. Kunana ni Apo Diyos, de versikulo 19, babaen talingtet tarupa mangang kanto ti taraon, aging gat di ka agsubli iti daga. Ta iso nakabuklam, tatapok ka, ket tapok agsubli kanto. Here is now the declaration. Kang kanayon tayo mangad. Being a minister in tuno at dadayjay natay ket apantay itulod, ijay maudi apaginanana in his resting place. Daytoy iti kanayon nga ibaga. Tapok iti nagapuang. Tapok iti pagsubya. Death came in. Gapo iti maysa at tapok. Isunod kitain tayo kakabsat. Dahito yun inbaga ni Apo Diyos iti versikulo 19, iti kapitulo 3, iti Genesis. Isu iti inlawlawag ni Pablo. Sublyen tayo kakabsat, dahil paset amayulo tayo. Sa tayo ikumpera, kadaytoy nga inted ni Apo Diyos, apangedeng punishment kadaytoy a tao ang nagparso at apay. Iti inadal tayo no dadalin to patay iti maysa managbasol alubong. Manipod iti perpekto nga universo. Imay iti paset tayo nga universo iso dayto nga lubong ti planet Earth. Perpekto may ngem imay ni patay gapu iti basol. Anya iti kunana ni Pablo. Di paset amayulo tayo manen sa Roma 5 versikulo 12 na isurat ket basaen tayo. Gapuna no kasano ti isisirek ti basol ditoy lubong gapu iti maymaysa atap. Nagrugyanan dayjay a basol. Kadayjay a babae. Tapay saan na nga inusar anasayaat dayjay sagot iti freedom of choice. Pinati na iti pannulisog ti ulag nga isuna ni Satanas. Ituloy tayo kausap. Ket iti ipapatay gapu iti baso. Deji inbaga ni Apo Diyos kini Adan nga kunana inging aginggat di ka agsubli iti daga. Into numatay ka, agsubli ka iti daga. Kunana ni Pablo, ket iti kasta ipapatay imay kadigiti so amin at tao. Agsipod ta isuda nagbasol da. Iti Roma 3:23. Kunana ni Pablo,
For all sin, ta amin nagbasol da, ket nagkurang da iti dayag iti Diyos. Roma 6:23. Ket iti supapak iti basol isu ni patay. Manipod kini Eva, sa ni Adan, nga isu iti umuna nga naganak, the first parents of humankind. Idi ang nagbasol da, aminen at tao nga rimuar kanyada. Ingana kanyam ken kanyak, ingana kadagiti anak tayo, ingana kadagiti apu ko tayo. Nairaman da nga nagbalin managbasol. Gapu iti maysa a nagbasol. Anyan kakabsat nga iti ayat ni Apo Diyos ket mangngeg ni Adan ken ni Eva. Inted na iti maysa nga sentensya. Dayjay nga sentensya ket maysa akari. Dayjay ti umuna akari ana isurat iti Biblia kabsat. Dayjay akari masarakan iti Genesis 3:15 na isurat ket basaen tayo. Ket siya pagginurayan kayto iti babae ken iti kapututan ket kapututan na. Daytoy sugaten nanto tauno ket sika sugaten to iti mukod na. Iti katungtong ni Apo Diyos kadaytoy versikulo 15 dayjay ulag nga isu ni Satanas. Kunana, daytoy nga babae nga sinulisog mo, agtultuloy to iti panagginura da. Sika ken dayjay kapututan na. Anya dayjay kabsat, the seed of the woman and the seed of the serpent. Makita tayo nga inusar ni Apo Diyos iti maysa nga actual, haan nga it's not a picture, it is an actual. Tani Satanas iti naadal tayo iti napanalawas iti versikulo ay kapitulo 12 iti libro iti Apocalypse, Revelation chapter 12. Nga daytoy nga ulag isumetlaen ti dragon, isumetlaen ni Satanas. Namuan tayo metlaen kabsat ejay Revelation chapter 12 nga dadagiti pasurot ni Satanas. Actually 1/3 of the population of the angels in heaven. Naknagda, tanaabak da, naigarangugong da dito lubong. Sino man ang kakabsat nga sumurot ken ni Satanas, dagitoy dagiti kapututan, the seed ni Satanas. Daytoy ket naipadto nga danto dayjay mangipangulo kadaytoy nga grupo under the banner of Satan. Nga isunto kakabsat iti kagubat. Dayjay nga adda kadaytoy nga babae, the seed which is the Lord Jesus Christ. The war goes on. The war goes on. Daytoy di kung natin kakabsat nga the great controversy. Ngayon niya dayjay adadalin tayo kakabsat masakbayan anamnama. What is the hope? Imay ni patay. Umay na agtultuloy iti papatay. Ngem anya dayjay anamnama. Laglagi pen tayo kakabsat iti namnama adda ken ni Apo Jesus. Ni Miguel iti Revelation 12 ginubat na wenno nagginubat da ken ni Satanas
na abak ni Satanas. Ket sino man kakabsat nga adda under the banner of Christ, isuna mangabak. That is our hope. Sikaken siya, we have chosen to make Jesus as the captain of our soul. And through Christ and in Christ, we have victory. Niya po Diyos madaydayaw ka sa. When managbasura, when managbasura, when matay tayo ka sa. Ngam addan day jay namnama nga inted ni Apo Diyos kadagay. Namnama itibiyag ngagnanay. Agkararag tayo ka sa. Agyaman kami ama, tinamnamang inted mo kadagay. When tinawid mi, iti kinalapit, iti panagbaso. When tinawid mi muten, iti papatay. Yung magyaman kami o Diyos, tayo ayatin na kami, tulungan na kami, nga mangusar, dahil ito'y sagot, ngintid mo kada kami the freedom of choice, nga tinaldawal daw, ti desisyon ni Apo Jesus, ti surutin. Dahil isuna kat nagbaligin, ket iti pa nagbaligi na, agbaligi kami matama. Agyaman kami launay, itinaga na po Jesus, tinawat biligton. Amen. And amen. Second lesson tayo pa ilaran kausa. Ket ni Apo Diyos, itinang bendisyon kadagay. Sapay ko ma, tadda kayo tinaragsak nga daw panaginan. Ket sapay ko ma, tagtultuloy nga mananam niyo, daydi ayat ken bendisyon ni Apo Diyos, napay kadagay. Ngana no may ngalawas manen, agyaman ang kakabsat, tadda kayo nga kadwami, iti kastoy nga oras. Ayayatin na kay na Apo Diyos, ken ayayatin na